Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Boyanul Quran wal Hadisor maze aso bái bondú ókkol beggún aram asó, Allah dile mui yó aram asó, mui Muhammad Naser. Toi yátti ekkán mui foto tuillóm de, yánor mutaleb zodi honíkkattí honó uggwá báiyottí endilla sual asé de óile, incállah mui yán sual nogoríbar age buzái dom de. Toi yánor maze foto, yánor maze hoódde hondilla, kecce, keye, kecce hoóde uggwá lomiyo bono, keye hoóde uggwá lomiyo, kaya hoóde uggwá lomiyo, cen hoóde uggwá lomiyo, mui hoóde uggwá lomiyo, cang hoóde uggwá lomiyo, Rakhain hoóde uggwá lomiyo. Hotá buzzó né báiyain? Ere zendilla leikké héndilla hoómot de uáno. Abar yar baade nisottí zennúa lamba cúr asé, íbar maze hoódde Rohingya lomiyo miyazi. Hé, Rohingya lomiyo miyazi le. Tayenza lomiyo, tayenza lomiyo tamiyo ba. Hoóde Rohingya hoóde zat ibá yó uggwá tairensar bútore, uggwá tairensar zat ibá. Uggwá tará yó uggwá tairensar zat. Mani keye zendilla tairensa, kaya zendilla tairensa, mo zendilla tairensa, cang zendilla tairensa, cen zendilla tairensa, Rakhain zendilla tairensa. Hoóde Rohingya lomiyo miyazi le. Tayenza lomiyo tamiyo faicazi. Hoóde itará yó uggwá tarenza lomiyo bono, itará yó tarenzar bútore, itará tarenzar baáre no eng hoddúa. Hotá buzzó né báiyain? Toi yá nisottí lekédde nenge do, nenge do dutiya wonji, nenge do dutiya wonji cók ne, kakueri wonji, kakueri wonji. Ere zennúa niki tuáñra subi dekóra, zennúa subi dekó, zennúa foto asé yá, tóile híbar nam. Tóile nenge do dutiya wonji cók ne. Hoóde Barmar maze zennúa niki dui lombor wonji asé, híba loiyóre, abar kakueri wonji, kakueri wonji. Tóile ibár yá zennúa fotor maze asé, íba yá, íba óilde kakueri wonji. Uba sue bole, uba sue. Ibár torofottí iín zade ekkubare coña goijjé diri uáno, mani thók goijjé debo. Rohingya hoóde híba tairensar bútore, Rohingya hoóde híba yó uggwá zat, Rohingya Barmar maze zedún zat asé, hér bútore Rohingya yó tairensa engo to zat de uáno. Toi héng hoódde híba óilde nenge do dutiya wonji cók ne, kakueri wonji uba, uba sue. Hotá buzzó né? Uba sue bole itar nam. Tóile eddúror maze mui hotá bon gorong, golot solot óile maf gorí diba báiyain. Assalamu alaikum.